U današnjem video radu objavljujem vest da se za Vojsku Srbije završava prva partija borbenih vozila na točkovima Lazer 3M sa novim ruskim oružnim stanicama. Naime, na već pomenutom prikazu naoružanja i sposobnosti Vojske Srbije na vojnom aerodromu pukovnik pilot Milenko Pavlović u Batajnici je bio prikazan i deo nove partije prvih domaćih borbenih vozila pešadije na točkovima Lazer 3M. Kao što sam već pomenuo u svom ranijem video radu, postojala je dilema da li će ova borbena vozila pešadije biti opremljena domaćim daljinski upravljanim borbenim stanicama DUBS 30 ili sa već najavljenim i više puta prikazanim ruskim daljinski upravljanim borbenim stanicama 30V01 kompanije Burevestnik. Sada je ta dilema okončana jer su za naoružavanje novih srpskih borbenih vozila pešadije ipak nabavljene ruske oružne stanice kompanije Burevestnik, kojom je pre 2 godine već opremljeno jedno borbeno vozilo Lazer 3M kao tehnološkog demonstratora. Iako se kao zamena za predviđenu rusku daljinski upravljanu borbenu stanicu DUBS 32V01 nametnula domaća borbena stanica sa zastavnim topom M12, odnosno DUBS 30, to se ipak nije dogodilo jer su verovatno preko treće zemlje uvezene ruske oružne stanice, pošto je njihova nabavka direktno iz Rusije nemoguća zbog sankcija zapadnih zemalja prema Rusiji. Prva partija Lazera 3M u varijanti borbenog vozila pešadije ulazi u naoružanje Vojske Srbije, kako je to već najavljeno prošle godine, iznosit će 30 borbenih vozila, odnosno u svakoj brigadi kopnene vojske po jedna četa ovih vozila. Ostaje pitanje da li će cijela serija ovih borbenih vozila biti naoružana daljinski upravljanim stanicama 32V01 ili će deo vozila u jedinicama kopnene Vojske Srbije biti naoružana ruskim borbenim stanicama MB202 sa ruskih borbenih vozila pešadije BTR-80A AM kupljenih od odbrambenih snaga Mađarske ili čak i protivamionskim topovima Bofors kalibra 40 mm, kao što je to bilo prikazano na vojnom prikazu Zastava 2024. Inače, ruska daljinski upravljana oružna stanica 32V01 kompanije Burevestnik je namenjena za uništavanje lako oklopljenih vozila kao i lako utvrđenih položaja protivnika i za pogađanje ciljeva u vazduhu. Može se ugraditi na točkaška i na gusenična borbena vozila, kako na nova, tako i na modernizovana borbena oklopna vozila. Ova oružna stanica je opremljena automatskim topom Šipunov kalibra 30 mm, a kao pomoćno naoružanje koristi spregnuti koaksijalni mitraljez 6P7K kalibra 7,62 mm i bacač dimnih kutija kalibra 81 mm. Ono što ovu oružnu stanicu izdvaja od ruskih oružanih snaga MB202, koje su već montirane na borbena vozila Lazer 3M, je to što je izvršena žirostabilizacija topa u horizontalnoj i vertikalnoj ravni, pa vozilo može pucati iz pokreta, za razliku od borbenih vozila sa borbenim stanicama MB202. Oružna stanica 32V01 je potpuno automatizovana i zajedno sa modernim sistemom za upravljanje vatrom koji sadrži TV i termovizijsku kameru kao i laserski daljinomer, pa može dejstvovati po ciljima u svim vremenskim uslovima, danju i noću. U unutrašnjosti Lazera 3M se nalazi mesto operatera ove oružne stanice sa džojstikom, displejom i ostalim komandama za njeno daljinsko upravljanje, u koje je ugrađen i balistički računar za proračunavanje balističkih parametara prilikom otvaranja vatre. Oklopna zaštita same oružne stanice na nivou 2 po NATO standardu STANAG 4569. Top 2A42 kalibra 30 mm sadrži borbeni komplet od 300 metaka i to 200 visoko eksplozivnih fragmentacionih i 100 komada protipancirne municije, dok je za mitraljez kalibra 7,62 mm predviđen komplet od 1000 metaka. Oni deluju u opsegu 360 stepeni po azimutu i pri elevaciji cevi od -10 do +60 stepeni. Efikasni domet dejstva topa kalibra 30 mm do 4000 metara,
a mitraljezom do 1,5 km. Domaće borbeno vozilo pešadije Lazer 3M, pogona točkova 8x8, je namenjeno za uništavanje protivničke žive sile, opremljene pancirnom zaštitom, naoružanja i protivničkih neoklopljenih i lako oklopljenih vozila. Takođe je namenjeno za izviđačke misije, odnosno za detekciju protivničkih ciljeva i osmatranje okruženja. Glavno oružje svakog borbenog vozila pešadije su vojnici koje prevozi, a vozilo Lazer 3M prevozi do 9 vojnika i 3 člana posade, komandira, nišandžiju i vozača, koji se iskrcavaju i ukrcavaju preko hidraulički pokretene rampe montirane na zadnjem delu vozila ili preko otvora na krovu vozila. Rampa se može pokretati sa mesta vozača ili iz prostora za prevoz vojnika. Prostor za prevoz vojnika se nalazi pozadi vozila i njegova veličina omogućava izvršenje različitih zadataka kao što je borbeno traganje i spasavanje vojnika na bojištu. Na prednjem delu vozila se nalaze dvoje bočnih vrata za ulaz i izlaz vozača i komandira vozila. Balistička zaštita borbenog vozila Lazer 3M je modularna i veća od nivoa 3 po standardu balističke zaštite stanak 4569, zavisno od dela vozila i da li ima dodatnu balističku zaštitu ili samo osnovni oklop. Oklopljavanje vozila zavisi od potreba kupca korisnika, a na vozilo se može ugraditi i spool liner za zaštitu vozila od krhotina, odnosno gelera. Inače, samo borbeno vozilo pešadije prema podacima proizvođača kompanije Jugoimport SDPR ima sledeće taktičko-tehničke karakteristike. Maksimalnu masu vozila do 28 tona, koji ima maksimalnu brzinu kretanja na uređenim putevima od 110 km/h. Lazer 3M je dugačko 7,92 metara, široko 2,92 metra i visoko 2,32 metra, dok je njegovo odstojanje od tla 0,42 metara, što omogućava dobru prohodnost ovog vozila. Savladava uspon od 60% i bočni nagib od 30%, rov širine 2 metra i vertikalne prepreke visine 55 cm. Pogon vozila proizvođač u svom marketinškom materijalu ne navodi, ali se pretpostavlja da je on pojačan u odnosu na pogon baznog modela Lazer 3, koji ima Cummins motor i SM500, jer vozilo Lazer 3M ima dodatnu masu zbog dodatnog oklopljavanja. Sve u svemu jedinice kopnene vojske Srbije dobijaju savremeno borbeno vozilo opremljeno savremenim ruskim oružnim stanicama i takvo vozilo je sigurno u rangu svih najsavremenijih borbenih vozila u svetu, pre svega zbog njegove modularnosti što omogućava različite nadogradnje ovog vozila, a time i njegove različite namene.